Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Bon bini na otro programa di bo Union Cibernetico Real. Shuna, nos ta bay trata un parti cu nos a cuminsa cune, parti di cultura di salu. Paso tin hopi hende malo, shunan, kere mi hopi hende malo pa un lugar chikito asina aki. Nos ta pensé nos ta comparti diferente topiconan cu nos por trata mas tanto riba prevencion, no? Pasobra nos ta kere hopi den e parti di prevencion, ke mendi pa e parti di cultura di salud aki cu nos a bin ta duna diferente informacion. Nos ke bay trata un par di punto pa nos por comparti. Papiando di comparti, nan, corda pa nos comparti cu nos proximonan, tambe pa nos follow e pagina, no, no, no friend page, pagina Greg Martes, anto nos por inscribi nos email tambe riba unioncibernetico@hotmail.com. Si, nan, ke men esey, nos laga un rato riba pantaya Greg Martes, nos ta bay keda transmiti riba e pagina di Greg Martes. Si, nan, manera nos bisa, parti di cultura di salud aki ta hunto, nos tin cu bay asina, pa un ta yuda otro, pa asina cu nos cuminsa cambia e patronchi, e custumber, e mentalidad cu nos tin pa relaciona cu e parti di salud. Paso kere menciona, ke men no, no tin hende cu no tin gana ta salud, pero tin mucho hende malo, ta un cos cu nos tin cu haci, ban trata di hunto pa nos asisti otro. Paso kico ta pasa, nificacion di salud, nos tin cu siña pa biba pa ta salud y no pa bira malo. Esey ta nifica cu tur loke cu nos ta haci, nos tin cu kita si nos malo, pa nos biba pa ta salud, no pa nos bira malo. Paso salud ta un experiencia. Pia biaha nos ta bay doctor, cu esey na nos ta test di sanger, ta bisa nos ta bon, pero e curpa ta sinti malo toch. Paso nos tin diferente sistema cu e curpa ta funciona. So bay di parti we, pero cualkier nos trata un video tambe cuanto sistema e curpa cu tin cu ta traha dentro. Cu tin salud un experiencia. Por ehempel, unda mester lanta mainta, mester lanta cansa, y mester lanta, lanta cu vigor, cu vitalidad, sinti mas young. Ora tambe e banda 10 or, 10 no, su curpa mester ta fit. Y mester por pasa den su transcurso di dia, cu trabou cu ta asina, cu su curpa no ta duna dolor di cabes, malestar, etc. Anto tambe cu ora tardi yega, ainda e curpa ta fit, pa bo comparti cu bo famia, cu bo puchi, cu bo cacho, cu bo bisiña, of cualkier recreacion otro cu bo ke tin. Anto pa bo drumi, salud, pa bo bolbe lanta, bo ta ripiti e ciclo. Esey ta un experiencia di salud. Asina tin cualkier cos, nos no ta experienciando salud. Paso si nos wak un esencia di salud, tin cu ber cu nos bienestar general. Anto bienestar general tin cu ber cu nos sistema di bida. Nos tin cu crea un sistema di bida nobo, un sistema di bida diferente. Awor nos bisa cu nos tin cu biba pa ta salud y no pa bira malo. Ke men e parti aki e balance fisico, un balance mental cu stabilidad emocional tambe ta importante. Nos ta bay profundo riba parti di emocion, pero nos ta trata mas mes e parti di emocion relaciona cu malesa. Tambe nos mester tin mas vitalidad, segun aña ta bay, hopi hende su curpa ta decai. Nos ta cuminsa papia di crekeche, no, e curpa aki, si nos tene bon, e ta keda fit. Ke men di, nos tin custumber di pensa cu e curpa tin cu bay atras. Pero cu tempo nos mester tin mas miho movecion tambe, mas miho den movecion. Hopi hende e curpa ta cuminsa bira tenso, e curpa ta cuminsa bira stijf, e movecion ta cuminsa bira menos. Tin movecion cu ta imposibel mes tambe pa e curpa asina. Anto, a lo largo, si nos papia di bienestar general, nos tin cu biba pa nos biba mas largo, anto mas salud. Ke men den transcurso di, laga nos yama aki di matriz pa graf, mester tin menos molester den dje. Anto e ora nos ta biba mas salud. Pasobra parti di prevenshon shonnan ta hopi importante pa nos maneho di nos salubridat general. Ke men di pasobra prevenshon ta kasi imposibel den tempu djawo, den tempu moderno aki, pero no imposibel. Ke men ta kasi imposibel, pero no imposibel. Uniko manera si ta ku nos tin ku buska informashon, rekopilá informashonnan, pasobra kada hende ta mester informashonnan distinto pa ku nan salú, pa nan edat, p'e e kondishon ku nan ta biba òf si tin predisposishon den famia. Nos ta rekopilá informashon relashoná ku nos salú, pero esaki ta importante shona nos mester hasi bon uso di e informashonnan aki si, ke men ta importante pa nos apliká nan. So mi persona mester bin ta traha hopi video ku tin informashonnan kisas interesante pa hopi hende, pero si nos no kuminsá apliká nan no e no ta bai bira pa nos por eksperensiá e kambio, pa e bira nos eksperensia nos tin ku apliká nan. Apliká ta nifiká e ora ei básikamente ku nos tin ku invertí den salú i no den malesa. Hopi bia nos ta bisa esaki tambe, di invertí den salú. Ke esaki ta nifiká, shonnan? Invertí den salú ta nifiká ku e kurpa mester ta salú kaba òf e salú e salú t'ei. Anto ora nos ta bai invertí den e salú, invertí den e salú ta nifiká si nos mester un kèts, un trainingspak, un blender, un juicer, loke sea ku nos ta usa, ku nos ta bisa, hey, esaki ta bai aportá pa mi invertí den nos salú, ta tur hende por hinka man den saku kumpra. Pero meskos ku nos ta spar pa pa otro kosnan, nos por spar pa bisa, wèl, mi ta spar pa un juicer, mi ta spar pa un blender. Anto ora nos ta invertiendo den salú. Ora nos bai kuminsá invertí den malesa, shonnan, mi ta gusta duna ehèmpel riba un atake selebral. Paso esaki si ta trece hopi hopi cos hopi gasto cune. Paso bo tin cu cumpra rolstoel, bo tin cu cumpra cama special, hende pa cuida bo, bo tin cu cuminsa basha muraya abou pa rolstoel pasa, bo tin cu drecha stupi pa rolstoel, bo tin cu drecha bo baño. E hopi cos bo ta bay cuminsa inverti e ora ey den malesa, p'esey nos ta bisa inverti den salud i no den malesa. Pasobra kere menshoná e parti di prevenshon, pero ki ta prevenshon? Laga nos bisa ei. Si nos wak bon, prevenshon ta apliká tur lokual ta na nos alkanse pa mantené un balanse positivo di e kurpa humano. Kiko e balanse ta? E balanse, manera nos a menshoná, e mester ta e kuater pilánan di bida, ke mester e parti físiko, nos ta invertí hopi tempu, hopi hende, tin hende ta invertí mashá den esei tampoko. Pero tin hende ta invertí hopi den e parti físiko, pero kere menshoná e parti mental, emoshonal, ku nos konekshon spiritual tambe ta hopi importante. Esaki no tin ke ber ku religion, pero e parti di nos konekshon spiritual, kualke programa, kualke video nos ta bai den esaki. Enton un kos hopi importante diariamente shonnan, nos mester skohe alimentonan ku ta nutri nos sèlnan. So hopi bia nos ta skohe kos ku nos ta gusta, pero no nesesaria e kos ku nos ta gusta i ta bon ku nos kurpa. Nos tin ku puntra mayoria bia ki nos ta hasiendo malu ku ta duna nos doló i kabes, ku ta duna nos malestar, ku ta laga e kurpa ta den desbalanse, kisas ta e parti mental, kisas ta e parti emoshonal. Ke men di esaki ta hopi importante pa nos tin eskohonan. Eskoho ta nifiká ku nos tin un plan di nutrishon pa nos riba nivel selular. No ku nos ta kumpra e kos ku nos ta gusta kome, so tin hende ku tin kosnan ku nan gusta kome ku e kos ta hasi nan malu. Anto esei nos ta hasi un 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 eskoho balansá pa ku nos salú. Mi ta kere den un siguiente video nos ta bai trata kondishonnan básiko di malesa pasobra tin diferente kondishonnan shonnan ku tiki tiki ta hasi e kurpa aki daño. Kòrashonnan suskribí pa nos riba YouTube pa nos haña mas di nos videonan. Kompartí, kòrda kompartí shonnan, kòrda kompartí so nos ta hasi esaki ku amor pa nos hendenan ke mendi pa kompartí ku konosínan, bisiña òf hendenan ku nos sa ku ta malu. Ke men nos ta bai trata e ora ei, e siguiente nos ta bai trata, laga nos bisa segundo parti, nos ta bai trata kondishonnan básiko di malesa. Nos ta spera ku nos a aportá ku e video aki tambe den nos union. Sibernétiko Real.